Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami ningsoda Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Ithumwui season hi sikachāng rāhaira, jacket sangphok haira, sweater sangphok haira, Christmas anganam nganamphok haira. Kaikhana ramshong Christmas ungkazangwui plan sāphok haira. Kaikhana Checkon li Christmas zangki kaji plan sāphok haira. Season ringphāmeikap kaji season rāhaina ithumwui vang. Weather la khamathā atamna, yaothuilala yaothui phāmeikap kaji atam, masānālui kaji ringphāmeikap kaji season. Kharar ngahongli yaothuiakha, mā mazan tāda khalei atamna, luili vāakha, awon tarākha khon atamna. Yaothuiakha ringphāmei, shimli pamla ringphāmei kaji season na. Arui ngathor rāzangkahai saikorali kala online li ngarumda khalei nathum saikoralila Varivarāwui, Proho Jishu Khristawui chingri kahai chi tāshungmiranu kaji rimeikapta hāngngai. Ithum ngachaili first timer, achina khare sāda rākazang zangsākha, nawui vangla sokhami atam ngasālākranu kajila hāngngai. Ithumna kasāngkha seihā sāmi kasā ithumwui leishilāk kahai Ojā Ningam, phasāli khanang kazāhaoda arishangli kasāngkha ngahālaga mirin chi chotlāk eina vāhaira kasāna. Kha chi ringphālāk eina ngahākhuilaga hankhaung, ithumwui deaconship mamasai ngasakla ungpam khangasakwui vangla Varivarāli ningshisa. Phasāva kateokha mayang tāmeihaira, thālala thaklāk eina phasā mathāhaora kaji hi ithumwui ningkachāng ithumwui seihā kasāna. Angayā ishi Youth Pashu Food Fest ringphālāk eina kupsāhaira. Rāphākazābingla ningyāng eina rāphāzāhaira. Maphākazābing, marāthu kajibing, nathumwui vang miss sāmilāka, ringphālāk kahai ngayā ngasāhaina. Women Society li kachungkha ningshingai. Women Society na initiate sāmilaga ashina kashak kazā katonga ili hāngmilaga, chili ishi deacon bing kachang youth advisor khani mangasāmla ot sālaga, ringphālāk eina kashak kazā hāngmida, yarui church khangateiwui mibingna rāphāzākhuida, shaiphāna kho, pastor da comment kasā chi ithum church wui mailāka. Chi saikorali, otram ngathami kahai avāvabing kala yaron ngalābing mathālāk eina sāda khalei katonga hithāda phazā nganaoda lumlao sākhanganao maningmana. Kha manglā kaphāli shichin khavai pheisā kaphāna. Zingkumva 2025 li Haoyang camp sāra, youth camp chiwui vang manglāli thida khaleiya, rachangda khaleiya athumbingli camp sākhamiwui vang fund chi kaphāna. Ningtonglāk eina otram ngathami kahai youth wui chairperson na thānlaga awui office bearer team, kala youth, ishi youth katonga, choir member katonga zanglaga otram khangatha ringphālāk, ningyānglāk, ningyānglāk. Angayā light hortarā rik shārailaga kayāng chili, ina khanukli pamla yanglaga, ya, ishi church hi mathālāk eina settle sāhaosa kaja, kupsanghaosa kaja, ishi church wui issue hi maleiluila, cho vāra hina shuina kaji leihaosa kaja, kayākha ringphāra do, kayāng hili hithāda Christmas ngareohaora, shakzālala hili shakzāra, program singkala hili singkara, da khanukli pamlaga ringphālāk eina thāda ngashan kakhui samphangai. Athang ishi church secretary nala teo highlight sādalei. Varivarāna lumashanmida ithumwui karokli ngahai zatda khalei hila ngaironda khamathā pao samphang mamandalei. Hilāka ishina yuihaira machimanei, kha khamathā pao samphang mamanda khalei theilaga Varivarāli kachungkha ningshisei, kala hiwui vang machatlākla seihā sāda khaleiya prayer warriors bing, ithum church na seihā kasāli henmeikharda avāvabing ngathumda khangathum akali seihā sāmida khalei kachungkha lei, athumbinglila ningshilāk. Seihā kasā manga eina ngaironda ithumwui apong hi Varivarāna rāshok mamanda khalei chiwui vang ningshisei, Varivarāli ningshisei. Ithumwui church li kachikat khuikharā atam tharan, tithe, thanksgiving, offering rākachikat atam tharan, aja ngathor hili Ojā Pemna thanks ishiwui eina total hi samphangdalei kaji hi kha kachungli zangdalei. Thanks, tithe chiva thāda miranei da khami kasāna, kha thanks, Ningkashiwui amount hi chungsāhaira jiakha ithum church member bing Varivarali ningshi theimayāhaira. Ithumwui tithe va local church lila ung, hilila mi jihaoda, kachāng kachida, nawui tithe expect masāmana. Kha thanks va, Varivarali ningshikhavai maram leiya jiakha va, expect sāching, Sunday kachida Varivarali ningshikhavai maram sāshonpai. Chiwuivang eina thanks chungsanghaira jiakha, iwui theikakhui ko, pastor iwui theikakhui, thanks chungsanghaira jiakha, Varivarali ningshi katheiya wuklung shimkhur chungsang mamandalei kaji hi theikhuingasaka. Thuihai Sunday va ila, iwui shimkhur ipreiva ini, nao paishonao ishi kathum hi, Pune li shimkhur shakkazā akha leihaoda chili vāthuihao. Phonda chili vālaga Sunday ngathor chi Tangkhul Baptist Church Pune li paokaphā ina hāshoka, ringphālāk eina, Pune vāshinala ringkaphā salam hāngchiphundalei. Ishiwui church wui maramli kateokha ina hānglaga church katonganala ishi church wui vang seihā sāmi. Da ringphālāk kahai khokharum ngasā kahaina. Thuikahai Sunday ithumwui leishilāk kahaiya Ojā Khuiso Shimruina Awunga Belshazzar wui maramli mathālāk eina hāshokhaira, phāmihaira. Arui ngathorla chili ngasunkhuilaga ithum, "Is Jesus on your boat?" Jishu Khrista hi nawui marikhongli matongli do kaji maramli phaningrumngai jina. Jishu Khrista hi nana thaoda khaleiya nawui marikhong chili namang thaozatlika, maningakha Jishu ngarumda tongda thaozatlikhala chang kaji hi Matthew 14:32 li naongalāva Yungreiphina mathālāk eina pāmira. Apong akha eina phaningkhavā atam tharan ithum saikora hi marikhong thaozatda khaleina okathuili. Nana marikhong huilaga zatda khalei atam hitharan, samudra tara khangaphao apamlila akana, ringphālāk kahaiya, chingri kahaiya samudra, storms makhaleiya, tara makhangaphaowa, chingri eina leida khalei, ngaying pamda khalei tara chilila akana. Siphan zingra khunga atam tharanli ngaphao kakazam apamlila akana. Chi ithumwui mirinna. Maningla chang, nana nawui shimkhurna ringda khalei mirin chili ringphālāk kahai, smooth sālāk kahai season kaikha lei. Kaikhava rough sālāk kahai shongza season kaikhala lei. Ya, shimkhurli kakhanang kachot, kathi kasār, kakhanang kakazā rākahai atam tharan, chi nawui vang rough sālāk kahaiya storms, khangaphao, tara khangaphao atamna. Marakhali ya, pheisāla achiva, achiva kachāng ya ringphālāk kahai khavāt maleimana, kakhanang kakazāla maleingasakmana, naongalāvala pass sāhaira, iwui otpamla promotion kāhaira, kajiwui ringkaphā smooth kasā shongza kaikhala akana. Maningla chang, ithum katonga yaron ngalābingla, shimpān kahai mapānrangda khaleibingla, avāvabingla, cancer mirin hi nala nawui marikhong huilaga zatserda khaleina da khuilu. Arui ngathor samudra akhali kachichāwui marikhong huilaga zatserda khaleina. Chili nana tara khangaphao apamli akana lei, kaikhana smooth sākahai kazat atamla lei. Kha mirin peida tarali zatlaga, marikhong huizatlaga, smooth sāshonna kaji mangavā ngayaomana. Chitheira. Rough sālāk kahaiya, masi siphan zingron khunga atam tharan, maphung khararwui, nawui jahaz, nawui marikhong chi nganuk kahai, ngatha kahaiwui atamla rālāka, makharā masāpaimara. Imphalwui situation eina hāngsi kaja, rot khamarat lungli ithum hi marikhong huida khalei. Rā Khuman Lampak eina huiphoklaga, Checkon huilaga, Langol huizanglaga, Keirang haila huivālaga, ya, ishina pamda khalei area katonga hi phaningyangra. Raikhon raikhatna chotchānglāk eina ithum kānrāhaina. Katharan nawui mirin hi, marikhong hi phalat khup sanghaonikhala makatheina. Kha marikhongli zatserda khaleina. Hili ngahānngai pava, nawui marikhong chili namangna huizatakha, na ngacheelākra, na chotlākra. Kha nana huizatda khalei marikhong chili Jishu Khristala tongda lei jiakha, na ninglumlākra. Chi hāngngaina arui ngathor, khangatei khikha maning. Namang huilika, namang huizatlika, nashi shimkhur mang marikhong chi huizatlika. Avāva sāda, hishongla mangayankhavai, nawui marikhong chi mangayankhavai menphin, hishong hi pāngpok sāsangmilaga, chotlāk eina nana nawui pangshap eina sākhuira da, marikhong chi mangaphumkhavai, nawui pangshap eina hotnalaga sāzatda lei jiakha, mai tarākha hotnakhuipailapai, kha nawui pangshap eina kasā sāhaoda, ning malumsāmara. Kha nawui marikhong chi chamhaira, nana huizatda khalei marikhong chi repair mathāda masārarthura, thālala Proho Jishu Khristala kahui chili zangda lei jiakha, nawuili ning khalum leiko kaji hi hāngkhangaina. Hiwui maramli, "Is Jesus on your boat?" Matthew 14 wui 32, 33. Chiwui mangāli pālaga ithumna Jishu Khristana marikhongli kakatongwui khararchan chi mavāchaoranglaga chiwui background li khi leikhala jiakha, Jishuna mi thing phangāli mizā kuphailaga, mibing chi apam chiwui eina ngathān mahungda leilakha, nganākazaklu. Hi background important sālāk. Jishuna mi thing phangāli mizā kho. Thing phangāli mizāhailaga, mibing china apam chiwui eina ngathān mahungda leilakha, ana sākhangathabingli marikhongli katong ngasaklaga, ngayi laa khavak rida vāngasakhaowa. Ya? Mi thing phangāli hithāda mizāhaira, laga phazā kuphaira, chieina ara cho, ara kachichāwui shimli unglu da ngathānda ungphokda leilakha, ana awui sākhangathabinglila ngateida hokhuilaga, ngayi laa khavak chi rida, kānkākhavai marikhongli katong ngasaklaga, kānkā ngasakthuihaowa. Mibing, mi thing phangā chila phazāhaira, ungthuihaira, awui sākhangathabinglila marikhongli katonglaga, ngayi laa khavak chi kānkā ngasakthuihaira, shiwunhaira. Verse 23 li tākapā atam tharanli, Jishuna yaruili shiwun kupkahaiwui thili, kala awui sākhangathabing chili shiwun kahaiwui thili, seihā sākhavai kaphung akhali amang kahaowa. Kazing khayin eina tangda ana chili seihā kasā pama. Mi thing phangā chila phazākhuida unghaira, sākhangathabing chila ngalang zanglāk eina phāhui, phākhui sheba kasā chili, angayāwui thāda sheba ngalang zanglāk eina sāmihailaga, athumbingla cho unglu da jahazli katong ngasaklaga athumlila shiwunhaira. Naomeikapta Jishu ana seihā sākhavai kaphung akha shong kāthuihaowa. Laga kazing khayin eina tangda ana chili seihā sāpama. Seihā sākuplaga katā eina sākhangathabingwui marikhong chi ngayi lungli ngaphong zatda khalei, ngaphong zatda ngalei kathengwui shong tālāk eina masina phanvāhairasai. Atam tharan masina thao kajira. Masi china phanung phanvākha, atungli kachon chonran hithāda rānhaoda, masiwui direction athishurda kazat chila. Katāvali phanvāhaisai jida, sākhangathabingna katong marikhong chi katāvali phanvāthuihaisai. Jishuna katā atam tharanli, ngayāwui pung 4 maikhali, ngayāwui pung 4 jiakha, before dawn, Jishuna samudra lungli zatda athumwui vak rārāsai. Verse 26, kha ana ngayi tungli zatkharā chi sākhangathabingna kathei eina ngacheenāhaida, hi mikalāna, hiya chipina, hiya ghost. Ithum mathāda chipi chi sārao chang. Kha ghost, hiya manglā eina kazatna, hi ghost na. Mikalāna, da panglāk eina ngacheeda vāhaowa sākhangathabingna. Chieina Jishuna hang sāda verse 27 chili Jishuna hānga, pingmeilu, sākhangathabing, ina, mangacheealu, da hānga. Verse 28 li, chieina Peterna ngahānkai, amei nana jiakha, akala eina zatrāda khalei nana jiakha, ilila nawui ngalemli rāngasakmilu, ilila tara tungli zatda nawuili kharāngasakmilu da poi. Chieina verse 29 li Jishuna, rālu, Peter, rālu, da hānga. Chieina Peterna marikhongwui chieina shoklaga Jishuwuili vākhavai tara tungli zatvai. Zatvāla kaji kho. Jishuwuili vākhavai tara, Jishuna, rālu, Peter, nala tara tungli zatrālu, ina kazat thāda zatrālu chieina, Peterna pheikar shoklaga marikhong chieina tara tungli zatvai ji kho. Zatvāla ji. Verse 30 kapai eina, kha ana masi kaphan chi theida ngacheephok haowa, kala tarali ngaphum maman kaji eina, amei, ili kakanmilu, da vāhaowa. Kazatva zatvālāk china. Shitkasang chi, Jishu ili kha zatngasakmilu da kahāng eina Jishuna rālu, Peter, na rālu. Chieina Peterna marikhong chieina shoklaga Zatvāya, awui ning hi kali leisā do, Jishuli leiya jidalei. Jishuli leilaga Jishuli focus sālaga zatkhavā atam tharanli mathālāk eina zatvāi. Kha awui ningli yangchang chieina, yo, i tara tungli zatli. Kala tara masi phanphok haira. Masi kaphan chi theida ngacheehaowa jidalei. Kala tarali yangchang chieina masi kaphan tara khangaphao chi chungsang maman chieina, ala ngaphum maman haowa. Awui focus chi ara Jishuli leikasā chi, Jishuwui eina divert sāunglaga, ngayili yangchanglaga masi kaphan chili, awui attention, awui focus chi chili vāthui khaleoda, a hi ngaphum maman haowa jidalei. Chieina amei ili kakanmilu da hānga. Chieina Jishuna ngalāngda apāng kating vālaga ali yonkhuida hānga, Hey shitkasang kateowa, shitkasang kateowa mi, khisāda ning mawung khala? O you of little faith, why have you doubt? Why did you doubt? Na khiwuivang eina ning mawung jido? Shitkasang kateowa mi. Arui ngathor ishi Checkonli rākāda khalei shitkasang kateowa kayākha rāli? Shitkasang kahaka kayākha rāli? Nana kathei. Nawui shitkasang kayākha teoli, kayākha hakli, nana kathei. Verse 32 tākapā atam tharan, ani khani pāng eina yonsikuli, Hey shitkasang kateowa mi, khisāda ning mawung khala da khāngkālaga, ani khani marikhongli kākatong eina masila maphanthuwa, vuri haowa. Ngasām haowa jidalei. Chi hāngngaina arui ngathor, Jishu Khristali ngasoda nawui marikhong chili tongngarum khaleoda, nawuili leikasā ngaphao kazangda khaleiya mirinwui kashok kazang kharing kharak, nawui naongarāwui khangaphao, shimkhurwui financial wui stress, aja nang ngazek haira ithum pheisāwui maramli. Katonga kharit khalei katonga chi ngasām haora jidalei. Masila maphanthuwa, storm chi marāthuwa jida. Ithum kachungkhana hi matheimada. Chieina Jishu Khristali khuisanglu, Jishu Khristali nawui shimli holu, invite sālu kaji hi naoshinaowui sermon na, hi naoshinaoli tammi kajina da khuida, maningmana ishi ngarā. Nashi yaokahoma, nashiwui pastor ina theiko, ina mazat yangngaiko. Jishu Khristali preikhar naniwui bed chili mahozangrangla kahaina da, preikharni ngaso kapi, ngayur kapi maringphāpai. Jishu Khristali nawui kitchen chili mahozangrangla kahaina da, kitchen chili khamashit marāpai. Jishu Khristali nawui chinaongarāwui lungli mahozangrang kahaina da, chinaongarā mamashitpai. China. Aja preikharni bed akhali mapingarum kapai kachungkha lei. Naongarā stranger thāda shimkhurli okthuirumda khalei, chānmang kazek okthui kachungkha lei. Khiwuivang do, Jishu Khrista nawui marikhong chili matongmana. Verse 33, kala marikhongli tongkasā mibing china ali khorumda hānga, kachangkhatna Varewui naomayaralāka da declare sāi. Chieina tangsāsei, verse 34 and 36 chi azingli pānaosei. Verse 32, ani khani marikhongli kākatong eina masila maphanthuwa. Peterna masi kaphan chi theida ngacheehaowa, kala ngachee khaleoda ngaphum maman haowa. Arui ngathor rākāda khalei saikorali ngahānkhangai akha chiya, ngahānlu jisi kaji ina hithāda ngahānngailāk jina. Peter thāda okathuiwui siphan zingrot, raikhon raikhak lungli marikhong huizatda khalei nathum ithumna mangacheeli do? Chikha confident leilāk eina huizatli do? Phasāli khanang kazā leihaoda, kazāt phunghaoda, i katharan thini khala da khalei thāda, mayonpamda khalei thāda, kazāt mang chili nawui ning hi hailaga okthuida lei jiakha ning khalum mangavāmara. Nawui kazāt chili hakmeikhar kaja, pangshap reimeikhar kaja, Jishu Khrista leiya kaji nawui shingra. Nawui problem chili hakmeikhar kaja Varivara leiya kaji nawui. Nawui storm, ngaphao kazamda khalei, nashi shimkhurwui ngaphao kazamda khalei tara chili hakkhameiya, vamkhui kashapa, vingasak khangashap, vingasak kashapa, Varivara lei kajina wo. Laga ali mapamkhuila, nawui storm chili pampamra jiakha, nawui problem chili pampamra jiakha, na chingri kahai kachi eina rāra, ning tāphup eina pampairala, piphupkhuirala, mapikhuilākmara, mangasāmkhuilākmara. Peterna Jishuli awui focus haida leilakha, ana tara tungli zatvai. Awui focus chi ngachei khaleoda, a mazatrarthuwa. Na mangachee do. Arui ngathor rāzangda khalei katong ithum saikora mirinli khangachee kaho chi leiser. Kathuk khameiya khangahān akha sāsi kaja, na kathi kaho chili mangachee do. Kaikhana ya mathikhangai. Kaikhana, ai, ya ro tsaran sākupaira, thāda kathi hi iwui pāngli khalei, maningla Varewui pāngli khalei. Khimda. Kajila lei. Kaikhana cho ning nungkhung thipaira, ara iwui naongarāla rāraira, sāran maran sākhuihaira, thipaira. Kajila lei. Kaikhana ya mathingai. Khangachee, kathi chili khangachee kachungkhala lei. Thuikahai Manipur situation chi iwui vang ngaching chamlāk chi. Hili rāpamlaga, aja lumlaolāk haira ya, ya, atam chitharan, nathumla thuichamsā, ishi kharā chiva. Laga hili, aja kyang. Laga hili mei thot maringlen area chiva, ya, meikhut khuishokda khalei chiya, mangasām. Hi meikhut mapampai. Laga nongmei kaplaga shong thāda tear gas kap kachuplaga leida khalei. Ningli ngachee, khangachee, rāshung kachangkhat dei. Chikathā marākha khangacheela matheithangmei sā. Ya, kaji chi rāshung khangasakna. Chikathā nganailāk eina incident experience sāhai kachungkha zangda lei ishi aja lei. Ya, iwui mangāli khongjainaobingli rākakasham, rākashao. Ishi church member kachungkha zangda leila. Chikathāwui situation kachungkha ithumna kathei samphanga. Nava, iva, Jishu Khristali hokhuilaga lumlāk eina marikhong chi huisākha, wui ya khanuk shinga tara ngaphao kazamda raikhon raikhak ngararlala, nawuili thāda ngaironda huikazat atam chi leingaiakha, Jishuli nawui marikhongli tongngasaklu. Chimang e. Nava kathā do? Chimang sāngasakngai. Chiakha shitkasang, pastor na hānghaira mawo. Kha nala iwui shitkasang ya teonai. Peterwui shitkasang thai chang. Focus masārarlākmana. Okathui khangaphao mali yangthuihai, yangthuihai, Vareli yanglu ji, kha Jishuli yanglu ji, Peterna Jishuli yangleilaga tarali zatshap, yanglu ji, ila yang yang, yangleilaga ringkaphā thā, khaleilaga problem chi hakkhangai hakchina, mayangthu, iwui problem pa chili yangvā khaleoda ila ngaphumao. Peter kathā, O shitkasang kateowa khangazana na, na khiwuivang ningmaong khala? Jishuli nawui marikhongli katongngasaklu. Chingri haora, kathi kaho chili mangacheemara. Kachangkhat kahāngna, question kasā maningmana. Mirinli chingri kahai kaho chi leingaiakha, wuklungli chingri kahai leingaiakha, ning khalum leingaiakha, kazāt kashi leilala, khananglāklala, nawui shimkhurli kachikathā otshot chotlāk kahai phungsālala, Khrista tongda lei jiakha, Varivarana nali thāda ning kapai, ning khanganung, ning ringkaphā akha sangmira jidai. Ithum kachungkhana chi mapokhui thei jila. Ithumna marakhali ngashanvai. Ya, awui shimkhur chi chotnada. Khanangda zāda khalei chi, ya, mirin paida ari shangli ngahā chotnai a. Kha shimkhur chili kahāng atam tharan, khangahān atam tharan shimkhur chili khi ngahānkā do. Ya, mei chotda kathālala, khangachā sāhaida ara thāda, haina hai thāda, handle sāda hai, problem chiyākha kahak chi handle sāda hai, pailāk eina handle sāda shimkhur kachungkha leida. Kajiwui eina kharā do, Khristali tongkhangasak. Verse 35, 36 pālaga kupsanghaosei. Verse 34. Athumna Kānkahaiwui thili Gennesaret ngaleili vāi. Kala apam chiwui mibingna ali Jishuna da kathei eina kuikhamareili khalei khabingwui eina kakazā mi kachungkha khuirāi. Verse 36. Kala athumna kakazānaobing chili awui chonthei rimanglila sāzakhui khavai poi. Kala chili sāzakakhui saikorana kharai samphanga. Khararchan hi yangra, shitkasang Peterna shitkasang kateowui maramla zang. Jishuna marikhongli kātonghaiakha tara ngaphao zamda khalei chila chingri eina vikahaiwui khararchanla zang. Kala ana ara episode akha, khi do, Jishu china ara marikhongli kātonghaiwui thili, mi katongana na Varivarāwui naomayara lāka da declare sāhao. Chiwui thili marikhong chili tongphunglaga Gennesaret kahong ngalei chili vākānda chili vākatā atam tharanli, mi katongana Vare lāka kaji theihaoda, Jishuwui chonthei rinao chili akhashida sāzakhuika kaji hi kahaosera jidai. Laga chili chonthei rili rāsākaza kachivana khi sādo, kharai samphanga. Na maraingai do, na raingaila, nawui problem chi, nawui kakhanang kakazā chi, nawui ningli kokta rākta ning rākta khalei chi raingaila, ngasāmkhuingaila, Jishuwui chonthei rili sāzapaira jidai. Jishuli nawui marikhongli tongngasakra jidai. Laga nawui shitkasang hi ali focus sāra jidai. Nawui problem chili focus masāmara, kha Jishuli focus sāra jidai. Who is sailing with you? Nali ngarumda huizatda khalei pa chi khipākhala, nawui problem la? Chiakha Jishu khala? Nali ngarumda nawui marikhongli hui ngarumda khalei pa chi, nawui kakazā chila, nawui ning kateo chila, nawui khayak kazār chila, nawui thuikahai mirinwui khararchan chila? Chiakha Jishu Khristali ngarumda huizatda leikhala yang, Christmas rārāda lei, ina hi prepare sāngai, nathum katongali. Next Sunday ithum Bible wui character akha tamra. Balaam wui maramli ina hāngra. Chiwui thiliva Christmas wui vang prepare sāthuihaora shi. Christmas wui series phaivāthuihaora. Arui ngathor, nali khipā, nawui marikhong chi namang huizatlika? Nawui problem eina ngarumda huizatlika? Nawui ningli kok katharak khalei chieina nali ngarumda huizatda leika? Maningakha Jishu nawui wuishong yāshong pamlaga, khanukshingā Jishu pamlaga huizatda leikhala kaji aja hapta paida machuksa. Homework mingai. Church wui eina shokra, na khipāli ngarumda huizatda leido kaji machuklaga, khanā Sunday li ithum ringphālāk eina samphangluisa. Varena ithum saikorali somiserranu. Amen.